Abangke neli kipudam kasorsa manmat po he. Hello, don atum, lake konat langsun lo pulote he. Komatlo nephan nangchingkiji number nangpinon. Kardom singpir, kardom, lason birta pangchengpi lonang. Pini birta abangke interest pik, ingnek ta meme, first ko lam keningje atum hedi DGP puko. DGP liko korte BJP pu, mane pidong apu pu aphan he. Bang pidong si chibi mati lasi BJP pu. DGP pu abang kalilo, BJP pu abang. Ya, nangpakeng thulo de. Lasi nang sorsa lo melo, lapen mass joining ke bi-o nangnelo BJP atum ke. Totally condemn lo, totally avedet nangpo. Di nangli puta choklo, choro lo nangliphan. Ya, lasi alangli abirta mate video lang-ik tha mohor. Abangke neli kipudam kasorsa manmat po he. Ta ho ha abangke BJP atum abangke non ke mane joining program ke aphi alam lo. Kibi bedet nangpo lo, atum ke development lok si keklem nangpo lo. Pini Hamren atown along tovar ave. Harlong ive tovar, EM, dak EM do, deputy chairman do, MLA do. Non Lasi alangli amohor theklonglo, alangli jumi-o lam keningje BJP an kesorsa. So tengnei. Madu abangphu asorsa he ta alangli kesorsa hai. Kechokche theklonglo pulo abang ta BJP kechokche theklonglo pusi alangli kejonglo. Labangke congratulation madu abangphu sita neli amapla pen archungtung. Contact number chipi thade laso abangphu aphan nanglitum chini pulote. Lason alang kopine kerap redet dokok tahai po CM ta. Laso pusi sorsa lo sorsa nangpo lake. Yo. Kedamthui ingdeng hini along kevangthui alamthe abangke monit atum mate Karbi aphan mate Kumar abangphu aphan ne jinso meme arta avepin an aphan mane murder koridet lapen ning duklo. Lasi pader dipin pen lang-ik ta thiek pen. Lasi nanglitum video ta theklongpo. Theklonglo lapen jinso meme Kumar abangphu ne. Lason nangkeklempi. Lake monit pu hok hedet nangpo. Pa-an thupet ahai abangphu pulote hi-i aning kelut chok aphansi la-an keklem hailo. Jinso si ma busta thaplo. Lake school apini along ta. School ahem along student. Justice hangni Karbi pulote bang aso ilitum aphan nanglang-ipik. Lason thakthak si bang komatsi keklem ma theklonglo tel sumni ta lasonsi thupet nangji pusi neli ahin pen YouTuber ahin meta choningri padikrim. Lasi non abangke ingdeng thom along damthu na, ingdeng thom along kedamthu pa ingnek ta meme, yat meme. Nane kuka langsun uthai nam klekpo. Lake ne chini konat langsun lo pulote lake Karbi Anglong langsun lo. Kopilo ante nangli dak la social media along ke paklang nanglang ke. Views longji aphan ma nangli kabor-i ke. Lasi alangli avideo ma subscribe lang-ik tha. Hello don atum, lake konat langsun lo pulote hedi Tawang alang, Tawang lo, lapen Tanhai, Tanhai, Tanhai pulo. Alang alangli avideo ta thek ponlonglo. Lake konat ne abang ka uthai tang pusi download dun chok si dak lam aningje. La-an je. Monit aphan palui pulo ban la. Jok lu berasi. Nelitum aphan ulu nangbonai pu. Ulu nangbonai nelitum aphan. Lasi non abang kejutsi angdeng si damthulo. Angdeng along. Along kevangthui abangke. Komatlo nephan nangchingki number nangpinon mati. Ne nang pen nangchingki ta adorkar ave, ne nangphan kosonlo number nangpipo. Athe nang ke kimi arloso ne, mate keheno arloso ne, ne nangning along nangchek longle pin ke ne nangphan number nangpi ingtungte. Athe number pu ahormu ke dak kememe heno do. Lasi alangli abirta mate alam arju-ik tha nanglo. Komatlo nephan nangchingkiji number nangpinon. Ne non ta ne boyfriend cholong thekthelang, lasi nangtum non number chohang talo. Number nangpinon dei. Kanghon pen. Alangli dak kipu ke Nanglitum ta thek monong lo ke. Komat ma nephan nangchingki number ong pine tho. Madu ta number pirde asor ason. Keme or sone khain or sone ma nangtum sungkrungji. Yo, lasi. Lasi, so guys, pini abirta abang la-an chotlo, lasi langmesen meten nangtum like, comment pitha lapen share tha lapen chokche lele an ke comment along tum chepakeng nang. La-an lam than mesi, lam tun ko.